sinon tong sekot pen ka chingrum iklan e bangso alam the thanayim jasmen itum tong sekot pen ka chingrum alam the bangela henlo patimi ani kang sam letum APHLC organizing secretary kursinga ke hai pan la KSA jasmet lamding road tu Thomson rong pi pena tu ma group tu kursing timo ke hai pan ahem long da masi ne poncek nasi laso putha ka bangke nilitum bangke punang ko kopi pot pulo tangte non ilitum chini social media long ge tum lame chepangjar pikpik even tum jayga thar phananda ake no lam pupik pik sidame pini ani sinilitum APHLC leaders tum si jakong thuram pen nilitum maju handa pupe tengkengke nalitum anda chini nasi nili tum ki pudun kang tu mangala henlo student along jong si cycling bom lang pulo tangte student na otsi tum bunangji athima ilitum student pulotang te ilitum mesena od adur pen sinon oveki mi teman than pon nangji mum pon nangji lana pon nangji na sinon ilitum ka chini ateng pulotang te lada kapre katum ta akese tum ta involve do pu sidame jasemet amen ke klang dong ke Thomson rong pi tando asi lason alang isi lo pen lang nam lo pulotang te alang li criminal act si ceplang de lo anil te ilitum aron re pen si de ake heno la posong jakong turam se dam de lo posi nilitum FIR da pier lo dakta na se lo teng bensin non bangke insai nang kok KSA pucot kali lo umanya ke heno bang pujong silason ki bang jilang dokok pulo tangte lo teng bensin la ke insai nang kok na selang panon ya hem bensin pon de lo pon de kidnapping criminal conspiracy la pen isia bangke threatening la ke criminal intimidation pulo la pen isia bangke attempt to murder pli a section pen bangke alang tumam pabon nang kok pon itu bang nasi KSA jot kali lo ilitum kaprek innocent citizen atum phan andame lason ke bangjelang hot ke ther ke hap dokok lo tangte lo teng se tum ke klem nang kok asi alang le phan dak ne ponchek lo ko nang lo thu lo la pason pen nang le tum hospital an la medical la sai phan dampon la alang phan ki pasu are nge pasu pon lason duma nili personally bangke visit dam long lelang sitame alang statement kipiya teng pulotang te kachi thur pon nason da dulo posipu akeng thulo manta pen sandal pipini anta wi tum ala video long tai tum theklong asi lason pulotang te tum lake lasona sai ki claim ke odlang no tum se ki claim di itum chini mati pinyani ta kumal lason kang hu ki pon ke kidnapping ke arlo sor tum se ki claim son ke kaheno ot asi noni tum bangke latum ki claim apot tum bangke isi bangke punang kokpo ba condemn nang kokpo jatejen ki bangjilang arni bangke lason criminal activities abangke awedan nang pu ham phangalong bangke lahendo lapen lo teng ke tum claim nang kokpo laso teng bangke thiman tum aron do koklo posi e bang chepa phokela ke tum aron kalidan mati di maju ko panchita tum bangke lason bangke claim ke den nang ji nasin tuma laso puthak sin semen tum phanang ke phalo lapen non ki bang jilang bang ke lahen lo kumane bang puson dokok pate APHLC bang step deng pu deng bek pulake itu APHLC bang ke dudun joje lo non bang ke athe aphong lo APHLC tum phan la son jakong thuram bang klem stame ni tum bang ke pinyanian da kache thengdun pawi ke di nang tum anta theklong ke sam jin ben sin tum chet theklong ko di ai kumarli kar bihiran bo tum chet theng nang ni o bang se jaseme ni tum ki pudun du asi non bang ke alang tum phanta ni tum ki pulo KSA lo charia song phantame alang jasa especially Thomson aro tom phanba alang li not leaders pulotang te leaders asong si do pulotang te rat ami alang tom phasi ning chekhe pom thula ta soteng sedam bom pulotang te tanong te alang li phan bangke non bangke kar bilo chari asong benta ar pu bena ke pasun tu nei pima alang li pena joksi hala phigi du na tum ke mesena tum tanon ke anong juno dak lo lahen lo tom phani tum ni chini